Kekan kecharli thek nangji lapen akangtui angdeng an chepaledunji pulote kecharli adim ta kedo akenangsot pu jirpo bang kethom atum chelangsi kekan kethanji aphan pura Dongmukak ahithi along Meet Masters Dance Academy ingpudet pen bangso academy ningkan isi nangchoksi alir alon pen ketalon pon. Kedamtang Paipai niphai 28 arni Dongmukak Rasinja Club Mini Stadium Sports Complex Auditorium along Meet Master Dance Academy ningkan isi kechok arni ketalon pon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Katharson Ingti, Ramsing Teron, Phuloni Circle Office Mondol Dhoni Tokbi, Maloti Rongpipi, Dongmukak Municipal Board Chairman Prahalad Timung atum chetongdun. Bangso Meet Master Dance Academy kangpu pon Surjo Phangcho, Mindar Tisso lapen Mirjeng Tisso alanglitum bangso Dance Academy kangpu pondet pen penang an kekan kecharli aning kehang atum charlidun longlo. Lapen ke kekan kethan kejapon kemesen ajok ke-ongdung kekan kecharlidun aphai dolo pusi thanpon. Lapen bangso Dance Academy pen ajok kekan kethek atum an aphan angsong angdeng an kepaledunji aphan ta bor-i pidunpo pusi thanpon. Lapen arni kangsam porphai 6 apor malom pen lunkan amalin sitame Dongmukak Municipal Board Chairman Prahalad Timung ahin pen ingpu pidunsi bangso lunkan amalin along kekan kachepate sitame padopon. Bangso news pen itum aphan isi karju jani dobom kasi itum. Mati lami itum bangso dance academy ahin pen instructor mati choreographer ahin pen karon paje karon. Pini abangke nelitum la August 28 abangke nelitum ningkan isi kechok mati ningkan isi chok amahang kethek alam. Bangso amahang kethek alam nelitum Meet Master Dance Academy. Chuning kedamtang 2022, 28 of August arni si nelitum amahang kethek, lapen pini 2023, 28 of August arni nelitum ningkan isi kechok, bangso kechok nelitum bangso ningkan isi kechok ketalon pon iklo. Si bangso ketalon pon abang nelitum chief guest chohang pon mati nelitum kechok pon, bangso ako abang nelitum kachihon, sir. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.